Митта Ваҫлейӗ ҫуралнӑранпа кӑҫал 105 ҫул ҫитрӗ. Патӑрьел районӗнчи Аслӑ Арапуҫӗнче ҫут тӗнчене килнӗ вӑл. Йывӑр шӑпаллӑ поэт пултарулӑхне наци библиотекинче аса илчӗҫ. Кунта литература каҫӗ иртрӗ. Чӑваш литературине юратаканшӑн Митта Ваҫлейӗ паллӑ ят. Хайлавӗсенченех поэт ӑшӑ та сӑпайлӑ кӑмӑллӑ, вашават та тӳрӗ чунлӑ пулни сисӗнет. Вӑл чӑваш лирикин историне нихҫан тӗссӗрленми, вӑйне чакарми хурҫӑ саслӑ поэт пек кӗрсе юлнӑ. Наци библиотекинчи литература каҫне литературоведсем, ҫыравҫӑсем, культурӑпа ӳнер ӗҫченӗсем тата поэтӑн ҫывӑх ҫыннисем хутшӑнчӗҫ. Маншӑн вӑл Митта Ваҫлей, паллах, чи хаклӑ ҫынсенчен пӗри. Мӗншӗн тесен эпир пӗр енчисем калӑпӑр, патӑрьелсем эпир. Е Патӑрьелӗнче ҫуралнӑ пулсан, калӑпӑр сӑмахран, манӑн ҫавнашкал ҫын пулсан, ман ҫав ҫынна, паллах, пысӑк хисепе хумалла. Ваҫлей 14-ран сӑвӑсем шӑрҫаланӑ. Тӑван ялӗнчи шкулта вӑл пуҫарнипе алӑпа ҫырса «Ҫулӑм» ятлӑ журнал кӑларса тӑнӑ. Митта лирика сӑввисем нумай кӗвӗленӗ. Хаҫат-журналта тӑтӑш пичетленнӗ. Ял пурнӑҫӗ, ҫамрӑклӑх, киввипе ҫӗнни, поэтӑн пурнӑҫри вырӑнӗ, ун пултарулӑхӗн пуҫламӑш тапхӑрӗнчи тӗп темӑсем. Вулакансем, тӑван литературӑна юратакансем Митта Ваҫлейӗн пултарулӑхне кӑмӑл, кӑмӑлтан, сӑвӑ кӗнекисем, очерксен пуххисем тата нумай куҫарусем урлӑ пӗлеҫҫӗ. Виталий Станьял ӑсчах та акӑ поэтӑн пурнӑҫне сахал мар тӗпченӗ. Улатӑрта тӗрмере ларнӑ тапхӑрти ҫырӑвӗсене шыраса тупнӑ вӑл. Митта Ваҫлейӗ чӑваш поэзийӗнче хӑй каланӑ пекех янӑравлӑ металл сассиллӗ ылтӑн тӗслӗ поэзи хуҫи. Унӑн чӑн малтан тухнӑ «Кӑмӑлӑмпа шухӑшӑм кӑмӑлтан» кӗнекисем тухсанах тӳрех эпир, ҫамрӑксем, студент чухне тӗлӗнсе савӑнса кайнӑччӗ. Хаҫат-журналта тухакан плакатла сӑвӑсем хушшинче унӑн тӳрех чунран, ӑсран килекен сӑввисем пире хавхалантарса янӑччӗ. Митта Ваҫлине кӗске те йывӑр шӑпа тивӗҫнӗ. 17 ҫул хушши тӗрмере ларни те ҫӗнеймен. Сӑмах ӑстин чунӗнче туптаннӑ яваплӑха. Асӑну кунӗ тӗлне ятарласа наци библиотекин ӗҫченӗсем «Хурҫӑ саслӑ поэт» кӗнеке куравӗ йӗркеленӗ. Ун пултарулӑхӗ пирки электронлӑ кӑларӑм хатӗрленӗ. Унта Митта Ваҫлин чӑвашла, вырӑсла 68 сӑввине кӗртнӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Александр Петров.